Schwab angin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Kaseng HNYM hapok kejingalam jung uba Louis dot dong kalah turus ke district council tak kejing temu ban lek kang talano Shisundan. Kaseng kalah shim ya ke ni ke rai dek hadiin ba kaseng kalah dawa na UCEM ke KHADC baca UEM ilaka bagi deban wengkam no yu acting CM jong ke hima milne bat UCEM ke raj marwet dak boong bagi de kini arngun kibladon tilang bandi pat hari ki jaka syaki boda dak ispa ekar rei nakal yang UCEM bat UEM ki klampat le AA dia nakal yang kaseng kalabu port pen biang hadu ka khat kendai trik upnai kelan nikot arhajar atula ya UCEM ke KHADC balada umpat la le AA kasengkan wan biang ban khang talah bet Shisundan ya kami ko office Ngomong ila iPhone u bodan perkhat na. Ila iPhone la amta dan lai tayo. Ngomong tayo terus kutre. Amta dan Sangen ko. boleh berkang, beli kan? Ngete batong ila iPhone u bodan ban wang FCM himam lem nomor bot ki garo stig la man peladam. Uni usga bodan membenara. Lesa eh. Baba. Lela. Penila apa kata skosil kata ini untuk mender lah. Pak, beli. Kata skosil ini untuk mender saya kena. Boleh belum beli? Abang apa je orang kami ni? Kita boleh lipat je. Boleh kori usah tak kau buram ni. Nilai kori bawa deh banweng mardor. Mana siapa marwat deh nongdi saya bener. Ya siapa lima beli apa aktif siapa nilai kori bawa deh banweng lah. Nadu September nilai ICT. Last arpotrik Desember ngendang remind biang lihat kembang uncak skor. Kamu ni sekarang sila kau aman pat ini kian ni. Kata ngafon itu asyik macam mana? Nanti dia ibu ngafon itu siapa mana? Umrah ada nama boleh. Proses yang mencari lagi. Jadi ini nomor sistem yang sabar yang memperlaman di. Lasan di lawan pain join office mana. Dan ay ngasu tu bagi kerban macam yang office kita dah film. Member jam kaseng fix meeting bagi ni tungi ke. Ketik sisa sar kau buram ni. Macam ni lah. Dapat macam citi siapa siapa. Ya, kan kita citi kalau malas menunggu agak arpotrik di sembar arca buah. Pada akhirnya kucing buah citi kalau bangi lah. Dawa nak diskonsel maka dia benar no atau ainam CM aktif CM mamlem. Pada CM rai marwat bukan sing CM. Nomor kini kita kinong di tu ikecaka kiputa jang ngecak menteri kejungi syaki wei pak kemende. Telah kedua saya kita citi. Mengira iPor yo CM bah udah ban lek mardor kini kam nomor kat pada persai kini ke akting CM kini kita tengkeng kamai pesai pelal jauh. Dia ban wang mardor kini nomor kat bampat wang ini kecaka jing sedang lek cepat. Dia usia mbak ngafon menenro aduh sansen ngafon umrah. Dia tak ada mentang yang mbak. Nyebut panu kang tala bi dera kini ke office nomor kamdon cimut ban po ekadis council kebangi ke pai bang ke community ke dai kanong da ya ka khandau ka siap kanong eta ka ti ka dustun ke jung kelada kan ya kadis council kamla masim khia tang ini mat ibarat tang manuang nong ainam sim uba ka kum ka rules jan ka dis council kalong ba tang hendri upana di banne acting sim re mata license penne kemudian aku dalam kejong ka rules 2015 ke dalam kejong ngala study lo gitu dengan apa itu ada bangla study ke tu misal pak gitu kok Nekren office ni alai kan dalam proses file video study di dia ada kejung kurti di mati ini kapan up kita kalau jengki itu ada sting di sana tu jadi sting mak kejing bom pensiun ya ka tidak ke siap gitu ya terkadang syekran mampir ngasno ba kan norim nomor jumlah macam tu berai nomor Kalau naik views and suggestion, kalau kata tentang decision last kali kita isi, jadi cuma kita kata itu. Yang asal tentang kau yang jika pat, yang kau ofisi, lara kalong ni, nomor lemondi gilawan, try baca pun gilawan join ni pun yang milaka, jadi belum ada yang dengan satu fix appointment manga, everybody
ngim kam appointment ra sar borom ni menta kare khat artrek nyau singi thek ngin bu por ba dai ban weng ai nam sim lada nyau singi menta khat khandai trek kan kut khat artrek adu khat khandai trek lada kam kut ngin petip su ka por la nungin wan de ka por ya nomor kene ka ke office ke jungi kene ka ke jungi pai ba kam dai jung MLA kam dai jung MDC kam dai jung CF ka ke jungi abang ngi thong ye ki ban lok ki noi dai ki ja kan reu lada kim siap ngi kum ki noi lak sang balang bangi pan skau alor kene ke cike bangi kendo in sawan da ka por na fry kene ka messenger dia panra aski wat kentron rangi nomor balai bangi rim ter kina wapin ken ka belum Sab tu tak. Sab tu ni satu yang lagi kamlam kan. Bagi bagi orang ni tangi sangat sangat forward tangi message. imdan kam man kendo iking skwa ban I bala pha forward ekletar saka seng jongi de ban forward bala weng aina ma pen sing sim jongi ma right marwat ta imdan kam risbo tama khat kan dai tarik la dam le ngilawan ka bor ha kan nu usni di pen ap gini bepli gini kena ap makana hne berjimut ra nomor lawan mengi ka bor tip lada kwa mani pen ibor ngim kwa pen ibor gini parari jongi Gadis Council kata ke jongi ke panita kendo ke siap ke jongi. Kalau ada kam siap yang ini ke siap ini, kamu kene kata tak kena isu trading license, kena isu labor license ini mender. Kene Gadis Council kamu kata tak kena isu trading license, kat gini itu kan sekarang ni kita biar ni, yo nang ni. Tak kan fi. Kalau orang ini kita wai ke peta ke badai, nak ke peta begitu ke jaga ke peta jongi, kecuali kan yang kelan transfer hak. Kini kipsim kia, hisong ni yuk tu sepi. Lalu ngafon ni umnir sanksian tu umrah sebab tu. Kumang ala ada keren ba nagaliang jung kesengin ku arah bania konfront lani ban ibor ban no. Kajinglong skau kya jungi kalong alor kecil skap jar jung Gadis Council. Gadis Council kan kum ke schedule. Lapan kamti Gadis Council pakai ya kecil bahaj ke it di gimana ke kendau ke siap jung ke neutral. Hari kum kalong mata kena Gadis Council kesubun kam KM ilaka KM jangka triat kesubun kam tang ka isu trading license ka isu labor license ki mender ki poye kam don por ban bisyara kene ki jing du jing jaka jung ispo borda ki jaka jung e porat marwat ki du de ki spa akar kabala dia de kini girang basam garo bar se brai marwat paken siksem jing don ketilang jung ne waina manik sem bari acting sem Haji saya waktu saya mungkin hak pada kita kita juga hima Gadis Council kada ban suspend mana kada ban weng no ayu kad bangin latho ayu ya ke city bau de ban weng no hadu mentau ne usia muda aku mendosko syuak standar on pengko da po kamera jung uda kakam tre kene kakam yap kam em jung jai ban reu ubun kam mentah ke bakan bas election umdot por ban pe ke to ke city ke bangi pa kumkine mo kita ginong ilam bangi apa ke jai ban reu Mentah lawan hang ni tak masuk hang talai kan ni berpeni ba kini awak cuti lem kini kinong try jo Gadis Council sisen lano bawa kisang balang mak hang tala 8 duit 8 up de kini ki parari ki jongi kene kai ke ba isi ya kene ga jinglong jo kini kinong mat ki imat kilong no mi khamat tang masumi khamat ndot kaman keren ni te ki isu jo jai benreu de kene ke jingle jo ba titos khan ngila aipor kumbang laong Diptis ke 3 mana hadu khat riu terik hadu khat khandai terik menda de khat ar hadu khat khandai terik in aipo lada kitan magana kini ki pudet kane ne ngin kion tin jrong kala bat riu ta kamau kutai ke yin nomor balai ba ngi dawai ka hak ndai bengi dawa bom hak ngi yang ka nongrem ba ka dewan weng ne acting siem nomor une lale be an coba palat ngila fa komplain yu kan nusen ngila don meeting bat uah arsien babi ki press media pitep Arsin ni ladong meeting bos acting siam bos siam rai marwat hapo yeng dorbar himam lem pandai ban weng no kini garo na kata singlong rang ba snong pandilit no itu wat sapo kemelem akru iba to nak penya snong hare hadu menta namar kicing kersan jong ba titas une acting siam jong saat te po himam lem une acting siam dai tang kita iba dot ki kani ka khli yau hang ne ru kata pitep keto ka ba kebadan hang ne khli yau Marsiliang jong kecuk parking lot muda. Kator ke penting saw malah ke bau dia klam kecik tep jong ipai ba. Ya kator ngisa kharwa jaga RTI ngisa ikran do CM jong Gadis Council bau dia ban khli kita kecik dia cuk uwi kita building apa yodo khli yau. Tu ne CM kedai tangkap buat banyak kamai pisah jong Gadis Council ba kini ki acting CM. Nomor acting CM kalau sulong ba syu ak ke jaka junor jengno.
Dekini haba kiwan kisuka mai spa bat pen spa ek spa la jong. Ya ka yeng la jong, ya family ke jong ki. Kim don ai ban perkhat ya ka jat ban riu ya khandau ka siap juga hima. Ka khandau ka siap kan mau la long trai da mangi pai ba. Usia bagi menteri ke datang ki sakri jong ngi pai ba. Kim la ban dia ban thiet ke jaka ke jong ni. Hare harat marwat don ketilang bagi basan juga hima meliam. Ubasan ubari Sharman hak tu meeting ke jungi uang bangin system action usapha ek notification Shakilan department hapo jung Riboy district ban persangen o kini kinong punya sinong lada ki isu kano ka isi kano ka NOC hak kerteng jung orang basong garo de ban khangno hadu mentau empat pha ek kata wong marpha ko pisingi ro hadu mentau empat pha kum kini amo kita kisim kum kini kita ki pasan hak standar ilane sum bala tiblut kerbai ke kam himam dan jiksau tak ndiaru